Bubagrakhor agulini tongko songtonai lukurok khas rangtun aboni bagai bubagrakhor aguli wak kabangma park sanamjaka smart city ni bisingti park sanamjakma rogo nukjaka okra chakra rok himnani bagai lamani shep khlairika abo haikino kazar mazaro Cherairok thungmandun aboni bagai bo manik khanaini shep khlairika o park rogni bisingti babishabakak auli naithatok ngeitongo abo haikino sakhamnati bo tongko songtonai lukurok hojak ngeitongo piaba nukjaka Cherairok thungma jagabo omor rajak rok Kuthumlaibani Cherairokni manik khnaino thungmani obaina mangpuri nukjaka Jaganath Bari smart city be samjak Jaganath Bari ni parko Cherairokni Thungma Thaio okra chakra rokno thungai tongmani ababai belai no sumung kotor azema nukjaka